Абон у мӕйы фӕстаг майрӕмбон ӕмӕ нӕ рад ӕрлӕууыд программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Ӕй зӕрдӕ ныхас кӕндзыстӕм хъӕууон фарстытыл. Дыууӕ азы размӕ не сфӕлдыстадон къорд сӕрмагонд ӕрмӕг иста Тибы цӕрджытыл. Адӕм цинӕй мардысты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты программӕ Мамысоны курорт кӕд скусдзӕн, уымӕ. Уӕд нын куыд загътой, афтӕмӕй комы цӕрджытӕ Сӕ зӕрдӕ дарынц, проекты фӕрцы хъӕутӕм газ кӕй бауадздзысты, фӕндӕгтӕ дзы кӕй сараздзысты, транспорт сӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕй цӕудзӕн, ууыл. Программӕ кӕд скусдзӕн, уымӕн хъӕлмӕ кастысты Калачы ма зӕххытӕ кӕм ӕрбаззад, уыцы адӕм дӕр. Кӕд дзы сӕрдӕй-зымӕгӕй нӕ цӕрынц, уӕддӕр дарынц цӕхӕрадӕттӕ, зилынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Фӕлӕ сӕ зӕххытӕ туристон зонӕ кӕм уыдзӕн, уым кӕй сты, уый тыххӕй сын паддзахад хъавы райсынмӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ хицауад цӕрджытӕн хъуамӕ компенсаци радта, фӕлӕ нӕм ӕрӕджы мамысон гоймӕгтӕ фӕхабар кодтой, сӕ зӕххытимӕ сын къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Уавӕр куыд у, уый раиртасыны охыл мах не сфӕлдыстадон къорд арвыстам хӕхбӕстӕм ӕмӕ дзы уыдон базыдтой, цы бацӕттӕ кодтой, уыцы ӕрмӕджытӕ чысыл фӕстӕдӕр фендзыстӕм. Мах та нӕ хъуыддаг раиртасыны тыххӕй не студимӕ фӕхуыдтам нӕ республикӕйы паддзахадон исбоны ӕмӕ зӕххы министры хӕдивӕг Датиты Аланы. Алан, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕры хорзӕх. Къуырийы райдайӕн та ма мах архайдтам Алагиры районы администрацийы бӕрнон адӕймаджы рбахоныныл дӕр. Знон нын дзуапп радтой, махӕй адӕймаг уыдзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма эфирмӕ цалдӕр сахаты куы баззад, уӕд сбӕрӕг, уыцы адӕймагӕн йӕ бон ӕрбацӕуын кӕй нӕ бауыдзӕн, уый. Не ссардтой, кӕмӕй йӕ баивой, ахӕм адӕймаджы дӕр. Мӕнӕн, куыд амонӕгӕн, мӕ бон зӕгъын у, администрацийы кусӕг бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй не рбацыд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕм чи кӕсы ӕмӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ кӕй фӕрцы кусынц сӕ бынӕтты, уыцы адӕм ныл баууӕнддзысты? Нӕ зонын. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй аизӕр ӕппӕт фарстытӕн дӕр дзуаппытӕ нӕ ратдзыстӕм, фӕлӕ уавӕр аразӕг. Зӕгъдзынӕн ма уый, мӕ къуырисӕры 19 сахатыл нӕ телеканалы уыдзӕни комкоммӕ эфир программы «На местах», зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы архайдзысты Алагиры администрацийы минӕвӕрттӕ. Цы зӕгъдзысты, уымӕ байхъусдзыстӕм, стӕй ныртӕккӕ фарстытӕ нӕ фарстытӕн цы дзуаппытӕ нӕ райсӕм, уыдон сӕ бон фехъусын уыдзӕни иуӕд комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Алан, абон цӕф иууылдӕр ды дӕхимӕ райсдзынӕ? Табуафси. Дзуапп дӕ бон цӕмӕн уыдзӕн, уыдонӕн дӕтдзынӕ. Хъыгагӕн, куыд загътон, афтӕмӕй Алагиры администрацимӕ нӕм уыди бирӕ фарстӕ, фӕлӕ кӕй не рбацыдысты, уый тыххӕй дзуапдӕттӕг, ӕвӕццӕгӕн, и фӕстӕ сӕхӕдӕг уыдзысты. Зӕгъ-ма мӕ фӕнды уый, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕнӕн кусы комкоммӕ бастдзинады телефон дӕр. Фендзыстут ӕй уӕ экрантыл, кӕд уӕм фарст и, уӕд табуафси ӕрбадзурут ӕмӕ фехъусын кӕнут уӕ фарст не студийы уазӕгмӕ. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон дзурдзыстӕм Мамысонгомыл, цы туристон зонӕ дзы байгом уыдзӕн, йе уый тыххӕй. Мысалмӕ бӕлвырдӕй нӕ рахызтыстӕм Калачы цӕрджыты уавӕрмӕ. Уӕдмӕ уал ӕмткӕй Мамысонгомыл ӕрныхас кӕнӕм нӕ. Цал гектары бацахсдзӕни, мӕнӕ ныртӕккӕ хъӕутӕ кӕм сты, йе уым комплекс йӕхӕдӕг ӕмӕ бӕлвырд ком уыд Калачы дӕр. Куыд зӕгъыс, афтӕмӕй уал Мамысонгомы цы аразынмӕ хъавынц республикӕйы паддзахады органтӕ, уый тыххӕй иу гыццыл зӕгъон, цӕмӕй йӕ Ирыстон цӕрджытӕ бирӕ фехъуыстой Мамысоны тыххӕй, рагӕй хъусынц. Ма цӕмӕй гыццылӕй фӕбӕлвырд кӕнӕм, куыд дзы кӕндзысты ӕмӕ цы кӕндзысты, уый тыххӕй зӕгъдзынӕн афтӕ. 219 азы Уӕрӕсейы правительство рауагъта бардзырд, кӕцымӕ гӕсгӕ Мамысоны ногӕй райдыдтой аразын туристон центр. Уӕлдай туристон центр дӕр дзы нӕй, фӕлӕ ма дзы уыдзӕнис, афтӕ кӕй хонынц особый экономический зона, ахӕм дӕр ма. Уыцы бардзырдмӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзысты куыд центр дӕр, афтӕ туристон зона дӕр дзы хъуамӕ уа. Райдыдта уыцы бардзырды фӕстӕ куыст республикӕйы органты дӕр ӕмӕ дзы сбӕрӕг кодтам, фыццаджы иу, зӕгъдзӕн, 40-мӕ хӕстӕг зӕххы гӕппӕлтӕ, участоктӕ, кӕцытӕ кӕцытыл хъавыдысты ӕмӕ хъавынц кӕнын уыцы туристон центр ӕмӕ особо экономический зона дӕр. Ерсӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд у 1-4 мин гектармӕ хӕстӕг фыццаг бӕлвырдгонд ӕрцыдис уыцы зӕхх. Фӕлӕ ӕнӕ ивгӕ ницӕмӕн ис. Мӕ куыст куыд цӕуы, Ер цӕуы куыст ӕртыккаг аз. Мӕ ӕртыккаг азмӕ йӕ фыццаг цы зӕххытӕ сбӕрӕг кодта, уыдонмӕ дӕр ма бафтыдис, уымӕн ӕмӕ дзы ис алыхуызон специалисттӕ. Иу специалисттӕ уыдон мӕнӕ канатный фӕндагы специалисттӕ, иннӕ специалисттӕ сты климаты специалисттӕ, иннӕ специалисттӕ сты зӕххы цы процесстӕ цӕуы, уыдон дӕр. Мӕ дзы алчидӕр заключение дӕтты, мӕ дзы фыццаг зӕххытӕй цыдӕртӕ ахауди, цыдӕртӕ дзы бафтыдис. Мӕ афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ ма дзы ноджыдӕр ивддзинӕдтӕ цӕудзӕнис. Ӕрцӕмӕ абон мӕн афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ис уал зӕххы гӕппӕлы, уал гектары, мӕ дарддӕр нал сейвдзыстӕм, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Райсом та исты специалист уыдзӕни, исты ӕд рахӕсдзӕн исты бардзырд, мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ ивын хъӕудзӕнис. Цы нӕ зӕрдӕ цы саразин, цы саразын ис уым, цы центр саразын ис уым, уый ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр уыдзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ, хуыздӕртӕй иу. Афтӕ зӕгъынц Европӕйы дӕр, фӕлӕ Уӕрӕсейы хъуамӕ уа хуыздӕртӕй иу. Ӕнӕхъӕн ӕрвылаз дзы сӕ бон къахдзоныгътыл бырын у адӕмӕн, ӕрвылаз дзы уыдзӕни туристтӕ. Куыд зӕрдӕ нын куыд бавӕрдтой, чи кодта уыцы проект, уыдон, стӕй ныр мӕнӕ гӕххӕттӕм гӕсгӕ куыд у, ердзы бонмӕ уыцы центрӕн йӕ бон уыдзӕнис 5600 адӕймаджы лӕггад кӕнын. Лӕггад кӕнын. Кусгӕ та дзы кӕндзӕн 3000 адӕймаджы бӕрц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 3000 адӕймаджы уым кусӕн бынӕттӕ куы саразӕм, уӕд уый Калачы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, Зӕрӕмӕджы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, Алагир районы цӕрджытӕн дӕр, суанг нафӕлы ма республикӕйы дӕр бирӕтӕ сӕ бон уым кусын уыдзӕнис. 65 километры дзы уыдзӕнис къахыл дзоныгътӕй бырӕн фӕндӕгтӕ. Уыдзӕн дзы цалдӕр подъемникы, кӕцытӕ уыдон дӕр лӕггад кӕндзысты, уырдӕм къахыл дзоныгътӕй бырмӕ чи цӕуа, уыдонӕн. Фӕндтӕ ӕмӕ дзы пъланмӕ гӕсгӕ ахӕм дзӕбӕх хъуыдытӕ бирӕ ӕвӕрд ис. Мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, мӕ иууылдӕр хӕстгонд ӕрцӕудзысты. Алан, кошмар дӕ бон афтӕ загътай, ӕмӕ дзы уымӕ Калачы цӕрджытӕн дӕр Тибы, уым комы чи цӕры, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр уыдзӕни уым кусыны бар. Фыццагдӕр уал куыстмӕ уыдон исдзысты ӕви цы дӕсныйад хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, аргъ кӕндзысты адӕмӕн? Дӕсныйады хабар дӕр афтӕ у, ууыл дӕр ахъуыды кодтой, ууыл дӕр цалдӕр рабочий группӕйы Республикӕйы сӕрдар Сергей Меняйло бабар кодта, цалдӕр рабочий группӕйы кусынц ацы фарстайыл. Мӕ дзы цы фарстатӕ уыдзӕни рагацау, уыдон мын ер цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуой, ер сӕ къуырццӕвӕмӕ куы рцӕуой, уӕд сӕ тагъд-тагъд талфы-тулфӕй цӕмӕй ма кӕнӕм, фӕлӕ рагацау. Мӕ дзы уыцы хъуыды дӕр уыдис. Уыдзӕн дзы ахӕм куыстуӕттӕ, кӕцыты хъӕуы цыдӕр зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ дзы ахуыр, ахуыр дӕр цӕудзӕни адӕмы афтӕ уырыссагау это профориентация, обучение, переобучение будет происходить. Ер цӕрджытӕ, схахъхъӕуты цӕрджытӕ ис, уыдон фыццаджыдӕр уыдон уыдзысты, куыд кусджытӕ ӕмӕ уыдонмӕ кӕсдзысты, куыд кусджытӕм, уый. Ер куы амайой центр, уӕддӕр дзы уыдзӕни тынг бирӕ кусӕн бынӕттӕ. Стӕй центр арӕзт куы рцӕуа, уӕддӕр тынг бирӕ кусӕн бынӕттӕ дзы хъуамӕ уа. Ӕмӕ сӕ ер ахуыр дӕр уыцы адӕм ӕрцӕудзысты. Ахуыр сӕ скӕндзысты ӕмӕ кусдзысты уыцы кусӕн бынӕтты. Мах абон дзурӕм нӕ ныхасы сӕр уӕвгӕ уый у, ӕмӕ Калачы цӕрджытӕ чи сты, зӕххытӕ дзы кӕмӕн и, хӕдзӕрттӕ дзы кӕмӕн и, уыдон разы не сты администраци цы уынаффӕтӕ рахаста ӕмӕ сын сӕ зӕххытӕ кӕй исынц, йе уый тыххӕй къуылымпыдзинӕдтӕ дзы сывзӕрди. Ӕмӕ дзы нӕуи дӕр цалдӕр адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ цӕры, уым ма зӕххытӕ кӕмӕн и, уыдонӕй нӕ. Ӕмӕ сын иугӕр афтӕ куы рауайа, ӕмӕ сын сӕ зӕххытӕ райстой уырыссагау изъятие земель, зӕгъгӕ, нӕ, ахӕм карз ныхас дӕр мӕм фӕкасти изъятие, ома райсын, байсын паддзахад райсдзӕни. Фӕлӕ, зӕгъынц, федералон ахадындзинад кӕмӕн и, ахӕм проект уа, уӕд дзы уымӕн ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Мӕм фарст-фарст фӕдыл цӕуы, иугӕр Калачы цӕрджытӕн сӕ зӕххытӕ райсынмӕ хъавынц, уӕд ма дзы уымы цӕрджытӕ куысты бынӕттӕ сын уыдзӕни, ууыл цин кӕнынмӕ сӕ ууыл цин кӕнынмӕ ма сӕвдӕлдзӕни, ма сын уыцы фадат уыдзӕн? Афтӕ мӕ зӕгъын фӕнды, нырма уал, цӕмӕй цӕрджытӕ, Калачы цӕрджытӕ дӕр, иннӕ хъӕуты цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр цӕмӕй ӕмбарой, нырма уал ныхас афтӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ дзы мӕнӕ йӕ ацы зӕххытӕ райсын хъӕуы мӕнӕ ацы адӕмӕй. Нӕ дзы зӕххытӕй бӕлвырд кӕдон хъӕуы исын адӕмӕй, нӕ дзы ис мыггӕгтӕ кӕцытӕй хъӕуы байсын. Ныр ма цы зӕххыты кой кӕнӕм, мӕнӕ цы зӕххыты кой цӕуы, уыцы зӕххытыл уыдысты иуылдӕр паддзахады бӕрнондзинады. Ӕмӕ сыл адӕм, адӕмы нӕдӕр собственности, нӕдӕр арендӕ. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, куыд загътон, афтӕмӕй райсом афтӕ аивдзӕни проект ӕмӕ дзы гӕнӕн ис ӕмӕ дзы искӕй зӕххӕн кӕнӕ йӕ хай бахауа, кӕнӕ дзы иуылдӕр бахауа. Мӕн дзы зон ӕрмӕст бӕлвырд цалдӕр адӕймаджы сты, сӕ мыггӕгтӕ не рхъуыды кӕндзынӕн. Мӕ дзы сӕ зӕххытӕн дзы хауы гыццыл хӕйттӕ. Уыцы зӕххытыл цӕудзӕни фӕндаг. Уыцы фӕндаг проекты ис, уыцы фӕндаг кӕнын райдыдтой. Манер ацы аз кӕндзысты туннель. Туннель кӕд уыцырдыгӕй уыдыстут, мӕ зӕгъут, мӕнӕ сюжет истат, уӕд ӕй уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн федтат, цы тынг заууатмӕ ӕрцыди уыцы туннель. Зымӕгон дзы, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ дзы фыдбылыз ӕрцӕуынмӕ дӕр бирӕ нӕ хъӕуы. Тынг ӕвзӕр хабар ис. Мӕ мын ацы аз цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Мӕ дарддӕр уырдӕм ацӕудзӕни фӕндаг, асфальт фӕндаг. Мӕ дзы цалдӕр цӕрӕгӕн йӕ зӕххытыл сӕ участокты кӕрӕтты цӕуы, мӕ дзы сӕ участоктӕй гыццыл хӕйтты уал исты рцӕудзӕнис. Уый куыд мӕнӕ дӕнцӕгӕн схӕссын, райсом та дзы ӕрбахъӕудзӕнис исты кӕнын, мӕ гӕнӕнимӕ искӕмӕн йӕ хайӕн дзы гыццыл хай байсын хъӕудзӕнис, райсын хъӕудзӕнис. Ерды зӕгъыс, мӕнӕ изъятие карз ныхас у, Дӕхӕдӕг дӕр куы байсын, фӕзӕгъыс, куы райсын. Ну, райсын, байсын мӕ зӕрдӕмӕ ныхас нӕ цӕуы, гӕр ахӕм тызмӕг ныхас у, фӕлӕ райсын. Земельный кодексы, Уӕрӕсейы земельный кодексы ис фыст уыцы уыцы куыд искӕуы, уый. Йе паддзахадӕн исты вазыгджын хъуыддӕгтӕн куы бахъӕуа, куы бахъӕуа зӕхх, адӕймаджы зӕхх, вазыгджын хъуыддӕгтӕн, Земельный кодексы фыст сты, куыд фӕндаг аразынмӕ, куыд газ бауадзынмӕ, куыд ӕндӕр исты вазыгджын, ӕцӕг вазыгджын хъуыддӕгты кӕндхӕй. Уӕд паддзахадӕн йӕ бон у адӕймагӕн процедурӕмӕ гӕсгӕ бахӕссын предложение хуыйны. Предложение о выкупе участка. Кӕд адӕймаджы уыцы предложение цӕмӕдӕр гӕсгӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд дарддӕр та уыцы процедурӕмӕ гӕсгӕ йын арвитынц фыстӕг, раттынц ын рӕстӕг хъуыды кӕнынмӕ, и фӕстӕ та бадӕттынц судмӕ. Адӕймагӕн йӕ бон судмӕ ӕрбацӕуын у, ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ паддзахад ӕнӕмӕнг рамбулдзӕн мӕ байсдзӕни. Ахӕм ныхас сын нӕй. Суды уый дӕр бацӕудзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕни, йӕхи тыххӕй йӕ сӕрыл рахӕцдзӕни. Стӕй паддзахад дӕр хъуамӕ судӕн бамбарын кӕна, цӕмӕ сӕ хъӕуы, цы зӕхх уый. Кӕд суд афтӕ зӕгъа, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр вазыгджын хъуыддагӕн хъӕуы, ме ндӕр никуыд ис кӕнӕн, уӕд ист ӕрцӕудзӕни. Фӕлӕ хуымӕтӕджы ист нӕ, фӕлӕ уыцы адӕймагӕн ратдзысты хца. Хца сбӕрӕг кӕны, хца цас ын раттын хъӕуы, уый сбӕрӕг кӕны оценщик, независимый оценщик. Манер базары, иронау базары, уырыссагау та на рынке, цы ӕргътӕ ис, ахӕм хӕдзӕрттӕн, ахӕм зӕххы гӕппӕлтӕн, уыдон ӕнӕмӕнг ратдзысты. Процедурӕмӕ гӕсгӕ суанг зӕххытӕ нӕ, фӕлӕ ма сын дзы бӕлӕстӕ дӕр, цыдӕриддӕр дзы хъуамӕ уа, цыдӕриддӕр дзы мулки зӕххимӕ баст чи у, уый, уый йын лӕвӕрдгонд ӕрцӕудзӕнис. Кӕд, кӕд паддзахадмӕ фадат уа, адӕймагмӕ та ахӕм фӕнд уа, уӕд сӕ бон ма йын у уыцы зӕххы бӕсты ӕндӕр зӕхх раттын дӕр. Алан, ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ, зӕгъгӕ, Калачы цӕрджытӕ нӕ паддзахады исбоны дзы иу зӕххы хай дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Ома, сымах министрад махӕн хъусынгӕнинаг и, ӕмӕ сӕ бӕрны цӕрджытӕн зӕххы гӕппӕл нӕй. Нӕ, раст, бынтон раст афтӕ нӕ загътон. Зӕгъын афтӕ, мӕнӕр проект цы зӕххытыл цӕуы, мӕнӕр проект цы зӕххыты кой кӕнӕм, нырма уал паддзахад, уыдон сты иуылдӕр паддзахады зӕххытӕ. Нӕ дын зӕгъын, мӕнӕр дзы исынмӕ цы зӕххытӕ хъӕуынц, цалдӕр зӕххы гӕппӕлы дзы и, кӕцытӕ хъыгдарынц фӕндаг ауадзынмӕ. Райсом афтӕ гӕнӕнимӕ баивдзӕни, проекты та исты заключение уыдзӕнис, мӕ дзы бахъӕудзысты гӕнӕнимӕ Калачы, куыд зӕгъыс, Калачы цӕрджытӕй дзы сӕ зӕххытӕй исты хай бахъӕудзӕнис, кӕнӕ йӕ дӕсӕм хай, кӕнӕ йӕ фӕндзӕм хай. Фӕлӕ абон нырма бӕлвырд афтӕ нӕ бон дзурын нӕу. Бамбӕрстон. О, Алан, уӕвгӕ уыцы бирӕ ныхӕстӕ цӕмӕ кӕнӕм? Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах ӕрмӕгмӕ. Нӕ программӕ цӕмӕ сарӕзтам, йе уый тыххӕй дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй нӕм мамысойнӕгтӕ фӕдзырдтой ӕмӕ адӕм тыхсынц. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр дзы чи цӕры, ахӕм адӕм, кӕд дзы сӕрдӕй-зымӕгӕй нӕ фӕцӕрынц, уӕддӕр дзы дарынц цӕхӕрадӕттӕ. Сӕ фыдӕлты зӕххытӕ сты ӕмӕ тыхсынц, кӕй сӕ райсдзысты зӕххытӕ, уый. Бамбарын Уыимӕ ма сын, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм чысыл ӕхца дӕттынц зӕххыты ныхмӕ, ӕмӕ сӕ уавӕр тынг зын у, куыд сӕм бакастыстӕм, афтӕ. Бакӕсӕм, уый фӕстӕ иртасын райдайдзыстӕм, хъуыддаг цӕмӕ афтӕ у ӕмӕ сын цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн. Кӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Калачы ма хӕдзӕрттӕ кӕмӕн баззад ӕмӕ дзы зӕххы куыст чи кӕны, ахӕм бинонтӕ дзы ис ӕхсӕз. Челдыты Хъазыбеджы фыдӕлтӕ Мамысонгом ӕрбынат кодтой 1943 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ мыггагӕй уым цардысты цыппар фӕлтӕры. Йӕхӕдӕг дӕр ӕфсадмӕ Калакӕй ацыди. Цӕры йӕхи фӕллойӕ, зӕххы куыстыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Афтӕмӕй та нӕлгоймаг ӕрӕджы хъалон фидынмӕ куы бацыдис, уӕд ын бамбарын кодтой, йӕ зӕхх туристон-рекреацион хаймӕ кӕй хауы, уый. Ссыгъдӕг ӕй кодтам, ӕхгӕд нын уыдис, алы аз дӕр ӕй хуым кӕнӕм. Далӕ мын дзы будкӕ и, мӕ инструменттӕ иууылдӕр уыцы будкӕйы сты, мӕ кусӕн дзаумӕттӕ. Кусӕм ӕй уӕдӕ уӕдӕ налогтӕ йын куы нӕ у, 71 азӕй мӕ налогтӕ фидӕм. И фӕстӕ уӕд по хозяйственный теттӕй куы аедис, куы нӕуал уже фидар кӕнын сӕ куы райдыдтам, мӕнӕ уже закон нӕ сӕскӕнӕм, по хозяйственне нӕ уже домовой теттӕ куы бацагуырдтой. Е уӕд сызилын байдыдтам. Мӕм загътой, мӕнӕ ацы зӕхх кӕйдӕр зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕнӕ нӕй рат, зӕгъгӕ. Фӕкӕсыстӕм дӕм мӕнӕй рат. Мӕ зыны загътон, мӕнмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, ӕз мӕхӕдӕг ӕй ссыгъдӕг кодтон мӕ фыдимӕ, мӕ мадимӕ, ме фсымӕртимӕ. Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фараст азы размӕ сӕм бацыд уӕды хъӕуы хицау. Фӕндыди йӕ бинонтӕн баххуыс кӕнын, фӕлӕ фӕстӕдӕр куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй йе ххуысы ныхмӕ бацагуырдта Челдыты зӕххы ӕмбис. Зӕхх та уыдис 5000 квадратон метры. Казбегӕн йӕ фыдӕн куыд ӕрцыдысты лӕвӕрд, куыста государственный куысты, паддзахадон куысты хӕстлӕг уыди, мӕ ракуырдта, мӕ йын закъонмӕ гӕсгӕ раджы радтой Йосы зӕххытӕ. Мӕ сӕ фыдӕбон кодта йӕ цотимӕ, йӕхӕдӕг. Хъазыбег йӕ зӕххы гӕххӕттытыл зилын куы байдыдта, уӕд ын бамбарын кодтой, хӕдзарыл конд документтӕ сӕфт кӕй ӕрцыдысты, уый. Нӕлгоймаджы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ барӕй фесӕфтой. Доча кӕнын райдыдтон ӕмӕ сельсовет сед кодтой. В общем, сельсоветмӕ, дам, чидӕр бабырыди мӕ по хозяйственный чингуытӕ чиныг фесӕфти, гӕххӕттытӕ фесӕфтысты, уӕд та загътой, басыгъди. Мӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй мын ӕтягивӕд кодтой, мӕ абонмӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Нӕ мын кодтой гӕххӕтты. Туристон-рекреацион комплекс Мамысоны тыххӕй рагӕй хъуыстой бынӕттон цӕрджытӕ. 2002 азы нӕ бӕстӕйы экономикӕйы рӕзты министрады минӕвӕрттӕ кусӕн балцы ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Уӕд куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы онг курорт Мамысон саразыны тыххӕй федералон бюджетӕй ратдзысты 6 миллиарды ӕмӕ рдӕг. Проектыл кусын райдыдтой лӕмбынӕгдӕр. Уый тыххӕй ӕрӕджы мамысон гоймӕгтӕн ногӕй сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой. Алагиры администрацийы сӕмбырд кодтой адӕмы ӕмӕ сын загътой, сӕ зӕххытӕ сын уадзгӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Администрацийы дзы уыдысты, уал дзы Тедеев дӕр уыди ам, мӕнӕ сымбырд кодта. Мӕ загътой, уӕ зӕххытӕ уын исгӕ кӕндзыстӕм, уӕ стройкӕ дзы араздзыстӕм, дам, ма хъыгдаргӕ кӕндзысты. Ахӕм ныхӕстӕ мӕ нын ивӕзтӕ та нӕ лӕгиры сымбырд кодтой. Мӕн уым загътой афтӕ, мӕнӕ уын изначально уал едӕй кӕцӕй йӕ райстой, уыцы аргъ, уыцы йед кӕцӕй рхастой 100 тысячи сотхӕн. Ой, абон дӕр ӕй нӕ бон нӕу бамбарын, махӕн кӕцӕй райстой уыцы йед 100 тысячи, ой. Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ хохы цӕрӕг адӕймагӕн фадат куы уа, уӕд ма йӕ бон уӕлӕмхасӕн иу гектар зӕхх райсын у. Хъазыбеджы йӕ цардӕмбалимӕ дыууӕ гектары дӕр нӕ бахъуыди. Райстой, цы сын ӕмбӕлыди, уыцы 5000 квадратон метры. Гӕххӕттытыл сӕ къух бафыста Алагиры администрацийы хицау республикӕйы хицауадимӕ баныхас кӕнгӕйӕ. Фӕстӕдӕр сын фехъусын кодтой, уыцы зӕххытӕ дӕр уын фӕстӕмӕ исӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ сыл тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ перемещение хотели сделать, мӕ сын нӕ уайы, цӕуылнӕ сын уайы, мӕ, дам, ма тагъд кӕнут, уӕ зӕххытӕ, дам, уын тӕккӕ фӕстӕмӕ исдзысты. Судмӕ сыл балӕвӕрдтой фондз адӕймагыл гӕххӕтты фыстӕгимӕ иумӕйаг лӕвӕрд судмӕ. Мӕ уыцы иумӕйаг лӕвӕрд судмӕ мӕнӕ бынтон хорз, мӕ мын ацы хабӕрттӕ закъоныл чи архайы, ме мкусджытӕ, именно арбитража, что касается, уыдон зӕгъынц афтӕ, что подача, уый дӕр, дам, раст нӕу, иумӕйаг. Кӕд иумӕ сыл дӕттӕн нӕй. Челдыты Эммӕ йӕ абон дӕр не мбары, тӕрхондонмӕ сыл цӕмӕн бахъаст кодтой, уый. Йӕхи кӕдӕй хъуыды кӕны, уӕд ӕй абонмӕ фӕллой кӕнынц ацы зӕххыл. Йӕ зӕрдӕ дары, ацы хъуыддӕгтӕн кӕрон кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Ну, мах уже мын цы оформить скодтой, фӕлӕ фӕстагмӕ ма уӕддӕр гӕххӕттыты йед мах закъӕттӕ нӕ зонӕм, куыд сты, уый. Мӕнӕ радтой судмӕ, фӕлӕ цӕй тыххӕй, уый нӕ бамбӕрстам. Нӕ бамбарын кодтой, цӕй тыххӕй, уый? Ёсы зӕххы тыххӕй. Исынц нын сӕ. Ам, дам, нӕ цӕрут. Мӕ куыд нӕ цӕрын, мӕ хӕдзар дӕлӕйы. Махон бесперевнам вӕййы. Хъазыбеджы хӕдзарыл цӕуы 400 азы. Азты куыд цыдысты, афтӕ йын йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодта, ӕмӕ дзы цӕры йе фсымӕримӕ. Цалдӕр азы фыдӕбон кӕны йӕ цотӕн бынтӕ ныууадзыныл. Сарӕзта фысымуат, ныридӕгӕн уал ыл схардз кодта 3 милуан сомы, уый кредиттӕ ӕмӕ хӕсты руаджы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хӕдзары мӕтӕй ӕхсӕв фынӕй нал кӕны. Йӕ фыдыуӕзӕг ын зынаргъ у, ӕмӕ йӕ раттын йӕ зӕрдӕ нӕ комы. Саулохты Лана, Хъӕбӕлоты Диана, телекомпания «Осетия Ирыстон». Аланы ахӕм хабӕрттӕ Калакӕй дӕхӕдӕг ӕй федтай, Челдыты бинонтӕ тынгдӕр батыхсын кодтой уыдон. Зӕгъ-ма, Челдыты хӕдзар кӕм ис, мӕнӕ сӕ фыдӕлты хӕдзар, ууылты Мамысоны курортӕн исты хъуыддӕгтӕ уыдзӕни, араздзысты? Иу хатт ма зӕгъ, мӕн бӕлвырд зӕгъын нӕу иунӕг мыггаг дӕр, мӕ иунӕг зӕххы гӕппӕл дӕр адӕммӕ чи у, раст нӕ уыдзӕни зӕгъон кӕнӕ Челдытӕ, кӕнӕ Датитӕ, кӕнӕ ӕндӕр исты мыггаг, уый раст нӕ уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы лӕг куыд загъта, ӕмбырд сӕ кодтой цӕгӕйдӕр администраци иу афӕдзы рдӕгы размӕ. Уымӕн ӕмӕ йеуӕд ёсы рӕстӕг проектмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы ахӕм бардзырд ӕрцыди, адӕмы бафӕрсут, кӕддӕра сӕ зӕрды куыд и, Еркалачы ӕмӕ Камсхойы цӕрджыты сӕ зӕрды куыд и, фӕнды сӕ уӕй кӕн зӕххытӕ, кӕн сӕ нӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ йеуӕд ёсы рӕстӕг проекты ахӕм хъуыды уыди ӕмӕ уыдон дӕр бафтауын. Ныр та дзы гыццыл фӕстӕдӕр ногӕй цыдӕртӕ аивта. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕз паддзахадмӕ ахӕм хъуыды куы уа, цӕмӕй лӕгӕн йӕ зӕххӕй кӕнӕ хай райса, кӕнӕ иууылдӕр, куыд загътон, афтӕмӕй вазыгджын хабарӕн, паддзахады вазыгджын хабарӕн, уырыссагау та для решения государственных задач, уӕд уымӕн ис хицӕн процедурӕ ӕмӕ йӕм арвитдзысты фыстӕг. Уымӕй уӕлдай цы у, уыдон мӕнӕ загъта, цыдӕр гӕххӕттӕ йын фесӕфтой, цыдӕр гӕххӕттӕ йын нарынц. Уыдон йӕ мӕ бон Мамысонимӕ бабӕттын нӕу. Уый гыццыл ӕндӕр хабӕрттӕ сты. Ома администрациимӕ баст хъуыддӕгтӕ? Нӕ йӕ зонын, зӕгъы, не ссардта цыдӕр гӕххӕттӕ. Уый Мамысоны тыххӕй нӕу, Мамысонмӕ ницы бар дары. Ермана сыл тӕрхондонмӕ кӕй балӕвӕрдта администраци, уый администраци зӕгъдзӕнис, хъыгагӕн уыцы хабарӕн ницы зон, фӕлӕ администраци ӕцӕгӕн зӕгъдзӕни, цӕй тыххӕй балӕвӕрдтой, цы у сӕ балӕвӕрды сӕр, уый. Фӕлӕ куыд зӕгъын, кӕд паддзахадмӕ ахӕм хъуыды уа ӕмӕ райса вазыгджын хабарӕн адӕймагӕн йӕ зӕхх, уӕд ын фыццаджыдӕр арвитдзысты фыстӕг, мӕ уӕд лӕг бӕлвырд зондзӕнис, мӕнӕ ацы зӕххӕн уыйбӕрц райсынмӕ хъавы паддзахад. Мӕн стӕй скӕндзысты аргъ. Ер зӕгъы, аргъ скодтой 100 000, зӕгъгӕ. Уыцы рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр уыди оценщик, ма рагацау предварительный оценка скодтой. Нӕ дын зӕгъын, нырма ныхас афтӕ нӕ уыди, цӕмӕй сӕ мӕнӕ райсой ӕцӕгӕйдӕр. Уый уыди куыд проекты хуызы. Ма уыцы оценщик кусы уый дӕр закъонмӕ гӕсгӕ, ма оценкӕ кӕны, кӕсы йе уӕййаг цы зӕххытӕй, науӕд хӕдзӕрттӕй. Ма уыдонмӕ гӕсгӕ по аналогии кӕны оценка. Исын хицӕн процедурӕ, исын хицӕн методикӕ, уыдон кусынц ууыл. Мӕ кӕд скодтой, нӕ зӕгъдзынӕн, 100 000 уыди ӕви 150 000 уыдис, алыхуызон ӕргътӕ дзы уыдис алы зӕххӕн дӕр. Мӕ сын скодта оценкӕ. Фӕлӕ уыцы оценкӕ закъонмӕ гӕсгӕ афӕдзы рдӕг йеддӕмӕ нӕ кусы. Мӕ та йӕ райсом куы бафӕнда паддзахады, куы бафӕнда нӕ, фӕлӕ куы бахъӕуа, уый ӕнӕмӕнг афтӕ, цӕмӕй йӕ бахъуамӕ ӕндӕр гӕнӕн мацы уа. Уӕд та ногӕй уыдзӕни оценкӕ ӕмӕ уыцы оценкӕ кӕндзысты та. Ер мӕхӕдӕг фӕкӕсын уыцы ӕмбырдтӕ куы вӕййы уыцы рабочий группӕтӕн, уӕд мӕ иунӕг хатт дӕр, ӕрдын раст зӕгъын, иунӕг хатт дӕр ахӕм ныхас иуӕй дӕр нӕ фехъуыстон, иунӕг лӕгӕй дӕр, цӕмӕй зӕгъой, ӕмӕ мӕнӕ адӕмы адӕмӕй байсӕм, мӕ адӕмы бафхӕрӕм. Нӕ бон куыд вӕййы, мӕ сӕ бон куыд вӕййы уыцы рабочий группӕйы уӕнгтӕн, афтӕ кӕн, цӕмӕй адӕмы мацы бахъыгдарой, уый. Фӕлӕ йе рком гыццыл у. Еркадзохӕдӕг уыд ком гыццыл у, проект та ӕцӕгӕйдӕр тынг вазджын ӕмӕ дынджыр проект у. Мӕ дзы райсом афтӕ уыдзӕни мӕ дзы кӕнӕ Челдыты, кӕнӕ ӕндӕр искӕй участокы гыццыл хай бахъӕудзӕнис. Фӕлӕ уый дӕр афтӕ нӕу, мӕ лӕвар байсдзысты мӕ афтӕ цӕмӕй байсой мӕ дзы искӕй зӕрдӕхудты бацӕуой. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ нӕ хицауад, нӕ хицауад дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц мӕ алы бон дӕр уый хъусын нӕ хицауадӕй мӕ адӕмӕй вазыгджындӕр ницы, уый адӕмӕн кӕнӕм. Нӕхицӕн ӕй нӕ кӕнӕм, уый кӕнӕм ӕрмӕстдӕр адӕмӕн. Мӕ афтӕ куы скӕнӕм, ӕмӕ дзы адӕм нал баззадис, мӕ дзы проекттӕй, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыцы проекттӕй ницы пайда у ӕппындӕр. Турист куы рбацӕуы, уӕд афтид къахдзоныгътыл ӕй бырын нӕ фӕнды. Уый фӕнды, уым цы адӕм цӕры, уыимӕ дӕр аныхас кӕнын фӕнды, уым цы хӕдзӕрттӕ, уыдон дӕр ӕй фенын фӕнды. Мӕ сӕ райсом иуылдӕр куы ныххафой, уӕд турист ма нӕм цӕмӕ цӕуы? Иттӕг раст, Алан. Стӕй иу хатт ма зӕгъын, уымы цӕрджытӕ цин кодтой, мӕнӕ нӕм кӕдӕй-уӕдӕй газ дӕр фӕзындзӕни, мӕнӕ нын фӕндӕгтӕ дӕр скӕндзысты. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы адӕммӕ байхъуыстам, ӕмӕ ма тӕккӕ ма нӕм иу ӕрмӕг дӕр уыдзӕн, уымӕ дӕр бакӕсдзыстӕм, уым та ныр адӕм сӕ къухтӕ руагътой ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ау, никӕй хъӕуӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын ер хицауадимӕ цы ныхмӕлӕудзинад и, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой ӕмӕ цавӕрдӕр хатдзӕгмӕ рцӕуой. Ӕргъты кой скодтай, зӕгъгӕ, Ӕмӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уыдон афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ сӕ ныхӕстӕ, уыцы аргъ кӕцӕй райстой, уый мах нӕ бамбӕрстам. Иу ран дӕр ахӕм аргъ нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, цӕрджытӕ афтӕмӕй, дам, 12 13 азы размӕ дӕр ма Калачы 100 квадратон метры зӕхх уӕй кодтой 305 000 сомӕй. Афтӕ зӕгъдзынӕн, 10 азы размӕ сӕргътӕ уыди Калачы, уый нӕ зонын, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн. Куыд загътон, афтӕмӕй аргъ кӕндзӕни закъонмӕ гӕсгӕ, уыцы адӕймаг нӕдӕр администрацимӕ ницы бар дары аргъ чи кӕны, независимый оценщик. Мӕ ном йӕхиуыл и, никӕмӕй, мах, мах дӕлбар дӕр нӕй, никӕй дӕлбар и. Уый кӕны хицӕнӕй аргъ. Мӕ кӕд хъуыддаг цӕгӕйдӕр уымӕ рцӕуа, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, абон мах уӕрдоны разӕй згъорӕм, уый афтӕ хуыйны. Нырма дзы ныхас дӕр нӕй мӕ паддзахадмӕ ахӕм бардзырд дӕр нӕй, ахӕм уагъд бардзырд нӕй, цӕмӕй искӕй зӕхх райсӕм, уый. Уый сты иуылдӕр проектон хабӕрттӕ. Проекты хабӕрттӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ вӕййы. Мӕ фӕстагмӕ сӕ айсынц, айсынц мӕ дзы хуыздӕр чи у, уый ныууадзынц, мӕ дзы кӕд цӕгӕйдӕр исчи бахауа, уӕд уыдзӕни бардзырд. Уый уыдзӕнис иу, дыууӕ, ӕмӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр зӕххытӕ нӕ уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ цыдӕр хӕйттӕ. Мӕ йын кӕд цӕгӕйдӕр афтӕ уа, мӕ дзы бардзырд искӕмӕ бахауа райсомы боны, ӕмӕ аргъ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд куыд загътон, афтӕмӕй тӕрхондонмӕ бацӕудзӕнис. Тӕрхондоны йӕ бон у уыцы аргъы кой скӕнын дӕр у, мӕ зӕгъдзӕни, ацы аргъ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, раст нымад нӕу, мӕнӕ ӕз дӕр баххуырстон ахӕм оценщикмӕ, уый та банымадта мӕн афтӕ, мӕ ӕрбахӕссӕд райсом. Тӕрхондоны цы хъуыддӕгтӕ рахӕссынц, ер мӕнӕ Нӕ республикӕйы дӕр ма уыдис ахӕм дӕнцӕгтӕ. Уӕллӕх хид куы гом кодтой, Чкаловайы хид, уӕд уым дӕр адӕмӕн нӕ уыди бакӕн, цӕмӕй адӕмы хӕдзӕрттӕ ма бахъыгдарай, уый. Мӕ уӕддӕр хъуыди райсын вазыгджын хъуыддагӕн адӕмӕн сӕ хӕдзӕрттӕ, зӕххытӕ дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ хӕдзӕрттӕ. Мӕ уым дӕр цалдӕр хабары бахаудысты судмӕ, мӕ уым дӕр чидӕртӕ разы нӕ уыдис, цы аргъ скодтой, уымӕн. Мӕ алкӕмӕн дӕр у йӕ бон судмӕ ӕрбацӕуынмӕ йой кон скӕнын. у. Иннӕ хъуыддаг дӕнцӕгмӕ ӕрхӕцынӕн Змейкӕйы фӕндаг куы кодтой, цӕмӕй фӕфӕтӕндӕрӕй кӕной, фӕуӕрӕхдӕрӕй кӕной, Змейкӕйы рӕзты цы федералон фӕндаг цӕуы, уым дӕр афтӕ кӕйдӕр хӕдзӕрттӕ дзы бахаудтой, ӕмӕ йын уымӕн гӕнӕн нӕй. Уый паддзахад хъуыды кӕны афтӕ. Мӕнӕ иу адӕймагӕй райсдзыстӕм, мӕ йын ӕй бафиддзыстӕм. Хуымӕтӕг ис нӕ бафиддзыстӕм. Фӕлӕ тынг бирӕ адӕмӕн та уый фӕхорз уыдзӕн ӕмӕ фӕпайда уыдзӕнис. Мӕ уый хуыйны вазыгджын хъуыддаг паддзахады. Алан, нӕ программӕйы фӕтк афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ чысыл фӕлӕууӕм рекламӕйӕн. Ныхасы бар раттӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Туристон хъӕу Калак фӕзындзӕн курорт Мамысоны. Йӕ рӕзты пъланмӕ гӕсгӕ дзы сараздзысты дыууӕ ауындзгӕ фӕндаджы, къахдзоныгътыл бырынӕн аст фӕндаджы, стӕй фысымуӕттӕ. Туристон хъӕуы фӕзуат бацахсдзӕн 5400 гектары. Уыдон сты пълантӕ ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй ӕхца дихгонд цӕудзӕн федералон бюджетӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, уал хӕрзрӕджы фехъусын кодтой Мамысонгоммӕ цӕуӕг тоннель кӕй среконструкци кӕндзысты, уый тыххӕй. Планмӕ гӕсгӕ 2002 ныртӕккӕгӕм азмӕ проектӕн ӕхца радих кӕндзысты 6 миллиард сомӕй фылдӕр ӕмӕ тоннель дӕр. уыцы фӕрӕзтӕй ӕсцалцӕг кӕндзысты. Уыдон сты, фидӕны нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ахӕм хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ дзы ис, ацы уӕрӕх программӕимӕ абаргӕйӕ лыстӕг чи зыны, ахӕм хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр та, Калачы цӕрджытӕн районы администрациимӕ ныхмӕлӕуддзинад кӕй сӕвзӕрд, йе уый. Ӕмӕ йыл дзурӕм не студийы. Хъыгагӕн нӕм не рбацыдысты Алагиры районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Уыдон нын гӕнӕн и ӕмӕ бӕлвырд дзуаппытӕ радтаиккой, фӕлӕ абон ацы изӕр не мныхасгӕнӕг у Датиты Алан, нӕ республикӕйы исбон ӕмӕ зӕххахаздзинӕдты министры хӕдивӕг ӕмӕ Алан ныхас кӕнӕм демӕ. Ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм ӕрдӕбон, мыггаг уым чи цӕры, рагӕй дӕр дзы цы мыггаг рагӕй дӕр дзы цы мыггаг цӕры, уыцы минӕвӕрттӕ разы не сты цавӕрдӕр хъуыддӕгтимӕ. Сарӕзтой дзы фысымуат дӕр ӕмӕ сӕ зӕрды уыди, Мамысон йӕ тынджы куы бацӕуа, зӕгъгӕ, уӕд бинонтӕн дӕр, хъӕуы цӕрджытӕн дӕр цыдӕр пайда хӕсдзӕн, адӕм сӕхи фӕдарынхъом уыдзысты, бамбарын сын ис. Сӕ гӕнӕнимӕ цӕрджытӕ раст цыдӕр нӕ бакодтой, ахӕм хъуыддаг дзы ис, цымӕ гӕнӕнимӕ сымах дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ зонут. Стӕй раст кӕм сты, сымахмӕ гӕсгӕ, Алан? Раст, фыццаг уал раст кӕм сты, уый зӕгъдзынӕн. Хуымӕтӕг, паддзахады минӕвар, куыд паддзахады минӕвар, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ куыд хуымӕтӕджы хъӕуккаг лӕппу зӕгъдзынӕн афтӕ. Бамбарӕн сӕ ис, райсом мӕ хӕдзармӕ дӕр куы рбацӕуа паддзахады минӕвармӕ куы зӕгъа, мӕнӕ дын дӕ зӕххӕй иу гыццыл хъӕу паддзахадӕн, уӕд ӕз дӕр тынг ӕвӕццӕгӕн дызӕрдыг кӕндзынӕн, мӕ зӕрдӕ кӕмдӕр рисдзӕнис цыдӕр хабӕрттыл. Бамбарӕн сӕ ис. Фӕлӕ уыдон дӕр афтӕ ахъуыды кӕнӕнт, ӕмӕ паддзахад дӕр уый тыххӕй нӕ исы, ӕндӕр искӕмӕн радта. Паддзахадӕй исы уый тыххӕй, ӕмӕ дзы скӕна ӕцӕгӕйдӕр республикӕйӕн тынг вазыгджын хъуыддаг. Тынг вазыгджын хъуыддаг уыдзӕнис уый республикӕйӕн, ӕмӕ тынг фӕкӕсдзӕни республикӕйы цӕрджытӕм куыд кусӕнуӕттӕй дӕр, афтӕ бирӕ цыдӕр хабӕрттӕй дӕр. Уымӕ ӕмӕ цы туристтӕ цӕуой ардӕм, уыдон Мамысонӕй уӕлдай ма бирӕ кӕдӕмдӕрты бацӕудзысты. Фиййагдонмӕ дӕр бацӕудзысты, Дыгургоммӕ дӕр дзы бирӕтӕ ацӕудзысты. Мӕ уым дӕр хӕрын дӕр сӕ хъӕуы, дӕ сӕ искуы баззайын дӕр фӕхъӕуы, дӕ сӕ ласгӕ дӕр исчи кӕндзӕнис. Мӕ уыцы капеччытӕ, уыцы хцатӕ кӕд нӕ цӕрджытӕн дӕр истӕмӕй феххуыс уаиккой мӕ сӕ дзыппы бӕркад сын кӕд фӕфылдӕр кӕниккой. Мӕ ууыл дӕр-иу ахъуыды кӕнӕнт. Фӕлӕ сӕ куыд хуымӕтӕг цӕрӕг мӕхӕдӕг дӕр, афтӕмӕй сӕ цӕмӕйдӕр дӕр ӕмбарын. Йӕ дыккаг фарста мын цы загътай, ис ахӕм дӕнцӕгтӕ, мах кӕй зонӕм ӕмӕ дзы сӕхӕдӕг раст кӕмӕй не сты. Бӕлвырд сӕ нӕ дзурдзынӕн мыггӕгтӕй, цы сты мӕ куыд сты, уый, фӕлӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ дӕр бирӕ ис. Ис дзы, цы хӕдзӕрттӕ дзы амади ногтӕ, ногты кой кӕн, ног хӕдзӕрттӕ, ног цыдӕр бынатуӕттӕ дзы скодтой. Уыдонӕй бирӕтӕ закъонмӕ гӕсгӕ конд не сты. Мӕнӕ Мӕскуыйӕ куы рбацыдис бӕрнон уазджытӕ мӕнӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл, уыдон дӕр паддзахады минӕвӕрттӕ, уӕд фыццаджыдӕр цы загътой, уый загътой уый. Ер ардӕм куы цӕуа турист Мӕскуыйӕ, науӕд Санкт-Петербургӕй, науӕд ӕндӕр искуыцӕй Уӕрӕсе, уӕд ӕй фӕнддзӕни фенын Ирыстоны культурӕмӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ куыд цӕрынц, уый. Сымахмӕ та, дам, мын ам цыдӕр бӕрӕг кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕдзар арӕзтытӕ. Мӕ загътой афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дам, хуыздӕр уыдзӕни, стӕй дзы бирӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты. Ер дзы уым и тынг бирӕ башнятӕ, ирон башнятӕ. Мӕсгуытӕ. Мӕсгуытӕ, о. Ис дзы бирӕ цыдӕр бынӕттӕ, кӕцытӕ хъахъхъӕд цӕуынц куыд памятники культуры, историйы афтӕ гӕсгӕ. Ма уыцы памятниктӕн ис территори, кӕцы, кӕцыйыл цӕуы хъахъхъӕдмӕ амайӕн нӕй. Ер дзы цы амад ӕрцыди, уыдонӕй цыдӕртӕ амад ӕрцыдысты уыцы зонӕты дӕр. Уыдон дӕр Мӕскуыйы чи ссыди, уыдон сбӕрӕг кодтой ӕмӕ загътой, ер уый дӕр раст нӕу, закъонмӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ райхалат. Ӕмӕ тынг сын ныллӕгъстӕ кодтой нӕ республикӕйы хицауад, цӕмӕй ныууадзой ӕмӕ сӕ ма схалӕм уыцы бынӕттӕ. Мӕ нӕхимӕ райстам ахӕм хӕс, цӕмӕй цы хӕдзӕрттӕ самадтой, цы сооруженитӕ скодтой, уыдон гыццыл бацалцӕг кӕной, фӕхуызджындӕр кӕной, мӕ цӕмӕй сӕ ӕддаг хуыз уа, йӕ куыд ирон хӕдзӕрттӕ, мӕнӕ рагон хӕдзӕрттӕ, афтӕ сӕ скӕной, цӕмӕй иуылдӕр иу хуызӕн уа. Мамысоны цы ног хӕдзӕрттӕ амайдзысты, гостиницӕтӕ, центртӕ, уыдон дӕр ахӕм, куыд ирон архитектурӕмӕ гӕсгӕ тынг хӕстӕг сты. Мӕ цӕмӕй ацы хӕдзӕрттӕ дӕр иумӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕной, уый тыххӕй проекттӕ дӕр кӕнын райдыдтой, цыдӕр проекттӕ дӕр дзы ис, мӕ сын цӕмӕй сӕ халын ма бахъӕуа, уый тыххӕй. Уый сӕхӕдӕг дӕр сӕ зонынц чидӕртӕ. Ахӕм фарста лӕууыдис уый, ӕмӕ сӕ тынг сӕ сӕрыл рахӕцыдысты ӕмӕ сӕ ныууагътой. Уӕд. Мадзаламӕ гӕсгӕ йӕм къуылымпыдзинад нӕ сӕвзӕрид. Адӕймагӕн куы зӕгъиккой, мӕнӕ цӕмӕй фӕткмӕ гӕсгӕ дзуапп дӕтта дӕ хӕдзар, уый тыххӕй ӕндӕрхуызон рацараз. Нӕ дын бавналдзыстӕм нӕдӕр дӕ зӕхмӕ, нӕдӕр дӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ уым къуылымпы нӕ уаид. Уыцы хабӕрттӕ нӕуи дӕр афтӕ уыдзӕнис. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ арӕзтад куы райдайа уым, уӕд дӕр сын ничи зӕгъдзӕнис, цӕмӕйдӕрты сӕм фӕкӕсын, кӕм стройматериалӕй, кӕм техникӕ, ничи сын зӕгъдзӕнис нӕ. Фӕкӕсдзысты сӕм, цӕмӕй бацалцӕг кӕной сӕ хӕдзӕрттӕ. Мӕ ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уырдӕм адӕм цӕуын куы райдайой, уӕд уыдон ӕрмӕст Мамысоны мӕнӕ туристон центры цы гостиницӕты мотельтӕ уыдзӕнис, афтид уым дӕр-иу нӕ баззайдзысты. Бирӕтӕ дзы ӕхсӕвиуат кӕндзысты цӕрджытӕм дӕр фӕнддзӕн сӕ, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, сӕ фӕнддзӕн ис. Мӕскуыйы дӕр нӕм специалисттӕ ӕрбацыд, уыдон дӕр афтӕ загътой. Тынг фӕфӕнды туристы, мӕнӕ ӕрбацумӕ гостиницӕйы бауром нӕ, фӕлӕ цӕмӕй бацуа ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм куыд цӕрынц, мӕнӕ ам комы, уый фенынмӕ. Мӕ уый тыххӕй ма иу хатт зӕгъын, нӕй уыцы адӕмӕн уырдыгӕй, иууылдӕр сӕ уырдыгӕй ӕрвитӕн нӕй. Мӕ нӕ хицауад дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Уыцы адӕм хъуамӕ баззайой уым, ӕмӕ уымӕй уӕлдай уыцы адӕмӕн дзы хъуамӕ уа пайда. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъынц, мах ӕй ӕмбарӕм, у федералон проект уый, фӕлӕ махимӕ, махӕн дӕр бартӕ ис, ӕмӕ нын хъуамӕ афтӕ бакӕнат, цӕмӕй мах дӕр хӕрды бынаты ма баззайӕм. Йер цы зӕххыты аргъ сын загътой, уыимӕ разы ӕппындӕр не сты, ӕмӕ сӕ фхӕргӕ дӕр уый кӕны, зӕгъгӕ. Иу хатт ма зӕгъын, бамбӕрстон, иу хатт ма зӕгъын, уыцы аргъ уыцы рӕстӕг уыди предварительный рабочий вариант у афтӕ. Манер, манер кӕд иу хатт ма зӕгъын, ахӕм бардзырд рахӕссой, мӕ искӕй зӕхх бахауа, науӕд искӕй зӕххы хай, уӕд ын ногӕй кӕндзысты аргъ, мӕ уыцы аргъ чи скӕна, уый йыл дӕтдзӕни дзуапп. Кӕд искӕй зӕрдӕмӕ уыцы аргъ нӕ фӕцӕуа, уӕд табуафси йӕ бон йӕхи аргъ скӕнын у, ме тӕрхондонмӕ ӕрбахӕссын у, мӕ зӕгъын, ӕцӕгӕйдӕр йӕ аргъ мӕн афтӕ ныууыл 2 сомы, фӕлӕ у 4 сомы. Ма тӕрхондон, ма махмӕ исы бар дӕр тӕрхондонмӕ уымӕ дӕр, ма йӕ уый цӕгӕйдӕр рабӕрӕг кӕндзӕнис, кӕцы дзы уый раст уый. Науи Талан, афтӕ науи информацийы хуызы, цӕмӕй йӕ зонӕм уый тыххӕй. Мамысон проекты, ӕвӕццӕгӕн ма бюджеты ӕвӕрд и сӕрмагонд статья кӕй хонынц уый, ома мӕнӕ цы зӕххытӕ райсой адӕмӕй, уыдонӕн компенсаци раттыны тыххӕй бӕлвырд бӕрц ӕвӕрд ис? Мамысоны проектыл йӕ рабочий аргъ у 17 миллиарды. Ӕнӕхъӕнӕй проект уый у паддзахады хца, уый у инвесторты хца ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Абон бюджет афтӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕрхъуыды кодтам, мӕнӕ Мамысон, мӕ йын 10 азмӕ размӕ бюджет скодтам. Райсом дзы исты ивддзинӕдтӕ куы рцӕуа бюджетмӕ бахӕссыс ивддзинӕдтӕ дӕр. Абон онг нын зӕгъын, ахӕм фарста нымайӕм искӕй зӕхх райсӕм. Мӕ бюджетмӕ дӕр нырма ницыма бахастой. Кӕд ахӕм фарста ӕрцӕуа ӕмӕ дзы искӕй зӕххы хай науӕд иуылдӕр исын хъӕуы, уӕд бюджетмӕ дӕр ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты. Ома нырма капек дӕр нымайы Ерос хӕрдзтӕн. Аха, бамбӕрстон. Бакӕсӕм уӕд ныр дыккаг ӕрмӕгмӕ, уым та нын цы зӕгъдзӕни, йӕ фыдӕлтӕй мадӕрвадӕлтӕ цардысты Калачы, уый та цы уавӕр и? Фыдыуӕзӕг зынаргъ у ӕмӕ цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр ахизын куы бахъӕуа, уӕддӕр ирон адӕймаг йӕхиуыл нӕ бацауӕрддзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Цхуырбаты Лианӕ. Калачы йын цы зӕхх баззади, уым кӕддӕр царди йӕ мады фыд. Хорз хъуыды кӕны, ам-иу йӕ сабибонтӕ куыд ӕрвыста, уый. Зӕхх иуыл срегистраци кӕнын рӕстӕджы Лианӕйы мад ӕрӕмбырд кодта ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр. Фӕстӕдӕр зӕххы 1100 квадратон метры бӕрц закъонмӕ гӕсгӕ сфидар кодтой Лианӕйы номыл. Ныхас цыди ууыл, ома зӕххытӕ кӕндзысты искӕ, ӕмӕ горӕтӕй ӕрцыди министр по имущественным отношениям Руслан Тедеев. Ӕмбырд ӕрӕмбырд нӕ кодтой, мӕнӕн ахӕм сӕ цы сӕ фӕнды, сӕ фӕнд бамбарын кодтой, мӕнӕ афтӕ ма афтӕ. Йе рцӕрджытӕ разы не сты. Мӕн дӕр нӕ фӕнды, нӕ фыдӕлты зӕххытӕ нын мӕнӕ исчи райса, уый. Кала горӕтӕй дард кӕй у ӕмӕ йӕм транспорт кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй Лианӕйы бинонтӕ ам нӕ цардысты, фӕлӕ-иу сын амал куы фӕцис, уӕд-иу сӕ бынат абӕрӕг кодтой. Ӕмӕ дзы кӕд ӕппынӕдзух нӕ вӕййынц, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстой, рекреацион комплекс аразын куы райдайой, уӕд сын ардӕм фӕндаг нал уыдзӕн. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сын Лагеры районы администрацийы бамбарын кодтой, иу соткӕйы ныхмӕ сын 100 000 сомы кӕй ратдзысты, уый. Ахӕм гыццыл аргъыл Фӕлӕ адӕм не сразы сты. Уыцы зӕххытӕ сӕ кӕд абон хъӕугӕ кӕнынц, уӕд уыцы хъуыддаг хъуамӕ афтӕ, уыцы фарста афтӕ лыггонд ма цӕуа. Мӕнӕ сӕ раттат, мӕ фӕстӕмӕ райсут. Горӕт уӕлдӕр хицауад дӕр хъуамӕ цыдӕр гӕххӕтт ма ӕрвыстаиккой Алагиры районы администрацимӕ. Мӕнӕ уын йой основани у, зӕгъгӕ, мӕ йомӕ гӕсгӕ уын хъуамӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц дзырды ныхасӕй, райсут фӕстӕмӕ зӕххытӕ. Сӕ гӕххӕттытӕм сын фиппаинаг ӕрхӕссӕн нӕй, конд сты ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ дис кӕнынц, сӕ фыдӕлты уӕзӕг сын айсынмӕ куыд хъавынц, зӕгъгӕ. Алагиры администрацийы разамынд йӕ хъаст тӕрхондонмӕ балӕвӕрдта ӕмӕ адӕмӕй домы, цӕмӕй сӕ басӕттой. Ӕмӕ нӕм Алагиры администраци фӕдзырдта, зӕххытӕ кӕмӕ уыди, уыдонмӕ. Мӕнӕн ӕй бамбарын кодта. Йӕм мӕнӕ араздзысты ахӕм центр, уый махӕн уыдзӕн пайда ӕмӕ фӕндауы, ма фӕнда, уыцы зӕххытӕ мах райсдзыстӕм. Туристон-рекреацион комплекс Мамысоны аххосӕй адӕм зын уавӕры бахаудысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕдӕгай азты цы зӕххыл фыдӕбон кодтой, уый ӕнцонтӕй раттын сӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы. Хъуыддаг цӕуыл ахицӕн уыдзӕн, уымӕн дзуапп сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц. Саулохты Лана, Хъӕбӕлоты Диана, телекомпания «Осетия Ирыстон». Уыдон та иннӕ цӕрджыты хъуыддӕгтӕ уым дӕр бакастыстӕм, уым дӕр уавӕр афтӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон афтӕ загъта Идӕлан, ӕмӕ афтӕ нӕ рауайдзӕни, ӕмӕ зӕхх исинаг куы нал дын нӕ райсдзысты. Мӕнӕ Цхуырбаты чызг та афтӕ зӕгъы. Люда, иу хатт ма Цхуырбаты чызгӕн йӕ тыхст дӕр ӕмбарын. Мӕ адӕмы хсӕн бирӕ цыдӕр дынджыр хабар исты дынджыр хъуыддаг куы фӕцӕуы, уӕд адӕмы хсӕн бирӕ цыдӕр ныхӕстӕ вӕййы арӕх. Кӕм дзы цыдӕр мысгӕ дӕр кӕнынц, кӕм адӕм сӕхи дӕр стӕрсын кӕнынц, мӕ сӕ бамбарӕн ис. Куыд загътон, афтӕмӕй иунӕг хатт дӕр мӕ иунӕг хъуыддаг дӕр ахӕм нӕ уыдзӕни, Мамысон проект куы кӕной, мӕ дзы зӕхх исинаг нӕу, мӕ йын ӕндӕр искӕд скӕнӕн и, цӕмӕй адӕймаг зӕхх ма райсой, фӕлӕ паддзахад фыддӕр адӕм кӕмӕндӕр ис йӕ зӕхх. Ахӕм гӕнӕн дзы нӕ уыдзӕнис. Кӕд райсом искӕй зӕхх бахъӕуа, ӕцӕгӕйдӕр цӕмӕй проект скӕнӕм, ӕмӕ ӕндӕр ӕндӕр ууылты йын скӕнӕн нӕ уа, уӕд ӕй уыцы лӕг йӕхӕдӕг бӕлвырд базондзӕн. Ме базондзӕнис паддзахады минӕвӕрттӕй, нӕдӕр сыхагӕй, нӕдӕр интернетӕй, нӕдӕр инстаграмӕй. Базондзӕн ӕй паддзахады минӕварӕй, мемӕ бӕлвырд ныхас ӕрцӕудзӕнис. Уымӕй дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цхуырбаты чызг афтӕ зӕгъы, ӕмӕ мын администрацийы ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, дӕхӕдӕг ӕй фехъуыстай, фӕнда дӕ, ма дӕ фӕнда, дӕ зӕхх дын райсдзыстӕм. Мӕ бон администрацийы бӕсты зӕгъын нӕу, ӕрдзы уыди ахӕм ныхас ӕви нӕ уыдис. Ӕз зонын закъонмӕ гӕсгӕ процедурӕ куыд хъуамӕ цӕуа, уый мӕ куыд цӕудзӕни, уый. Арвитдзысты йӕм фыстӕг, йӕхимӕ дӕр ын фӕдзурдзысты, ӕмӕ йӕ бӕлвырд равдисдзысты йын, Цы йын сӕ бон раттын у, мӕн куыд раттын у? Куыд загътон, афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ афтид ӕхца нӕ фӕдӕттынц, фӕлӕ кӕд паддзахадӕн дӕр гӕнӕн уа ӕмӕ лӕгӕн та кӕмӕн исынц йӕ зӕххы хай, науӕд йӕ зӕхх йӕхи бафӕнда, уӕд ын йӕ зӕххы бӕсты ӕндӕр зӕххы хай дӕр раттын у паддзахадӕн. Кӕд дзы уӕгъд зӕххытӕ уа, ӕркӕсын ӕм хъӕуы ӕмӕ дзы кӕд йе хъуыддагмӕ куы бацӕуӕм цӕгӕйдӕр, йе рагацау зӕру, йе цыдӕриддӕр дзурӕм, уыдон сты рагацау ныхӕстӕ. Мӕ кӕд цӕгӕйдӕр хъуыддагмӕ бацӕуӕм, уӕд ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ кӕд уӕгъд зӕххытӕ уа, уӕд нӕ бон уӕгъд зӕххӕй дӕр сын зӕгъӕн у. Мӕнӕ ды дзы иу гыццыл ратт, мах дӕр дын мӕн уыцы зӕххӕй, паддзахад дӕр дын ратдзӕнис уыцы зӕххӕй. Фӕлӕ куыд ма зӕгъын, рагацау йе нӕ бон дзурын нӕу мӕ Цхуырбаты чызгӕн дӕр мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ дзӕгъӕл цӕмӕй рагацау тыхсын нӕ хъӕуы. Кӕд цӕгӕйдӕр бахъӕуа паддзахады ӕнӕмӕнг уыцы зӕхх вазыгджын хъуыддагӕн, уӕд паддзахад фехъусын кӕндзӕн процедурӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ иу хабар ма ӕнӕмӕнг зон. Иумӕ дӕр цалдӕр хатты загътон, иунӕг паддзахады кусӕгӕн дӕр ахӕм хъуыды нӕй, ме уадзгӕ дӕр ничи бакӕндзӕни, цӕмӕй искӕмӕн йӕ зӕрдӕхудты бацӕуа, уый. Никуыд уый раст нӕдӕр закъонмӕ гӕсгӕ, нӕдӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, нӕдӕр Хуыцауы Хуыцауӕй дӕр тӕригъӕд уыдзӕни, ахӕм ӕвзӕр митӕ кӕной. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр ахӕм дзӕбӕх хъуыддаг, ахӕм митӕй райдайын уый раст нӕу, мӕ никӕй фӕнды уый. Сӕйраджыдӕр ма, ӕвӕццӕгӕн у, цӕмӕй цӕрджытӕ бынтондӕр иттӕг хорз банывыл кӕной ӕппӕт документтӕ дӕр. О, о. Цӕмӕй сӕм мӕнӕ ныхас бахӕссӕн дӕр ма уа, афтӕ. Алан, бамбӕрстон дӕ, нӕ программӕйы рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр фӕнды бафӕрсын дӕу, куыд бӕрнон адӕймаджы дӕр, куыд нӕ республикӕйы цӕрӕджы дӕр. Алыхуызон ныхӕстӕ кӕнынц, ома Мамысоны курорт сырӕздзӕн ӕви нӕ. Иутӕ зӕгъынц, уыдзӕни, дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕцыдӕр эксперттӕ та зӕгъынц, цыма проектӕн фидӕн нӕй. Куыд кӕсы дӕумӕ та? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ абон куы раксӕм нӕ республикӕйы уынгты, комты, мӕ улӕфӕн бынӕтты цы цӕуы, уӕдӕй феныстӕм, туристтӕ нӕм цас фылдӕр райдыдта цӕуын, уый. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацы ӕбуалгъ низы тыххӕй дӕр у, ӕддӕмӕ сын никуыдӕм ацӕуын, фӕлӕ нӕуи дӕр республикӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы туристтӕн. Мӕ уыцы хабар фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕнис. Ӕз мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ Мамысон куыд проект уыдзӕнис, ӕнӕмӕнг уыдзӕнис. Йе рӕстӕг ӕртӕ азмӕ уыдзӕни, цыппар азмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд заманты хъуамӕ уа. Бузныг, Алан, ацы Сымахӕн бузныг. Уӕдӕ хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм ӕмӕ зӕгъдзыстӕм афтӕ, Калачы цӕрджытӕ сӕ хъаст бахӕссынмӕ хъавынц тӕрхондонмӕ, стӕй уӕлдӕр хицауадмӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын дзӕвгар азы размӕ сӕ зӕххытӕ сӕрмагонд документмӕ нӕ бахастой ӕмӕ уый ӕркодта, ныртӕккӕ сын районы администраци сӕ зӕххытӕ кӕй ис, уыцы хъуыддагмӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ паддзахад адӕймагӕн йӕ зӕхх райсынмӕ куы хъава, уӕд ын хъуамӕ компенсаци бафида ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ цӕттӕ у. Уӕвгӕ, Мамысонӕн федералон ахадындзинад кӕй ис, уый Калачы цӕрджытӕ ӕмбарынц ӕмӕ йын йӕ сырӕзын кӕныныл дыууӕ нӕ зӕгъынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ бартӕ хъыгдард ма ӕрцӕуой. Куыд алыг кӕндзысты ацы хъуыддаг паддзахад ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм, уый дӕр та рӕстӕг равдисдзӕн. Мах нӕ хъус дардзыстӕм ацы уавӕрмӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын, къуырисӕры дыууынӕстӕм июны 19 сахатыл нӕ телеканалы уыдзӕн программӕ «На местах», зӕгъгӕ. Обон дзы уӕ фарстытӕ раттын уыдзӕн Алагиры районы разамындмӕ. Ӕмӕ абон дзуаппытӕ цы фарстытӕн нӕ райстат, кӕнӕ та сӕ нӕ бон раттын кӕй нӕ баци, уый тыххӕй, чи зоны, дзуаппытӕ фехъусдзыстут къуырисӕры. Мах уын зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.